Sebab nyoe lam huköm, meunyoe tapeureuloh siblah geulinyueng, payah bayeue nyan 50 unta. Lam huköm, ha? Dua boh geulinyueng berarti 100 unta. Na murah yum, hana murah nyan. Meuhai geumeunyoe ho. Meunyoe tacok, tapeureuloh geulinyueng gob siblah, maka payah bayeue 50 unta. Nyoe dua boh geulinyueng 100 unta, jaroe lagèe nyan cit. Siblah jaroe 50 unta, dua blah jaroe 50 unta. Berarti dua blah nyoe 100 unta. Mata nyan cit siblah 50, siblah cit 50, dua boh mata 100. Meunyoe teuntang, teuculok mata gob, reuloh mata gob, payah bayeue 50 unta. Kiban? Nyang tibah ada bayeue. Ai keudroe droe, hana tibah enggak. Lam huköm lagèe nyan mati, 50 unta. Ilôn teungku peureulèe keu péng, 50 unta jok keunoe tu, cok siblah mata lôn droe. Ha, pat teuntèe pada mulia. Em nyoe ék peulah teuma. Mam nyoe lôn han, 100 unta tahan. Penting ha, peubloe peue mana penting mata beuteuhat. Ya kan? Ha. Peubloe ubeng hana bah habéh hana peue, penting tanyoe beuteuhat. Begitulah mahalnya kesehatan. Meunyoe gohlom sehat, peuhabéh peue mana, peubloe, penting beuteuhat. Hana penting harta nyan jikalau tidak sehat. Penting that kesehatan. Nah, jadi, tanyoe, ya kan? Hana peue that le péng tanyoe, penting badan beuteuhat. Ha, peue le that péng le péng na meu-MM le. Meu-MM péng, tapi pajoh buet tilang. Ya kan? Hanjeuet nyoe, peue le that péng lé nyoe, hanjeuet pajoh, hanjeuet pajoh. Mandum lé. Igoe hana péng, pajoh jua mangat. Pajoh le péng, peue hanjeuet pajoh lé. Ya kan? Ha, berarti hana penting nyan, penting sehat nyoe. Ha, maka sehat nyoe keuh penting, ya kan? Tanyoe pelara. Wajéb tanyoe untuk menjaga kesehatan geutanyoe. Ha.